Nai takuk tai bukuk song ang tini hai sapajak basai bari amchayo mo NS8 lahar no nugui ma khana ni buskango kabang maro IMWU Indigenous Motor Worker Union ni kabang ma lukurok bor tini lahar buskango busawoi lahar ka sulajak tangi lahar ka sumani kita seminai legana tangi lo tini o lahar ka sunana ka ini je cini Biswajit Babu cini IMWU ni secretary bo langma somani gari ferjagoi aboni bangoi sungtini lahar kasuka je bini je fennai bono ebi kora sajarinan bangoi sung aboni bangoi sungoro tini lama kasubol parkai ab fernai ki romjay khudabo o fennai romjaka abono sungteo bono tebo phasi order ritu tung absungo nayo to samgo je chi osisar je saitama khanma to bono to already thika hne khanawa kanai je phejak nai tini takuk Biswajit ike bono already rom khani khanawa hongke tabu butei tini jati butei bo ki jelote na boroto sar songto sao bo jelo hinoi chung tabo posto kangkamaya ko bo jelo da na yogjak da na buti bo chung tabo kangte saimiya ko abon bangai chung tabo je chini sarbai chung tabo se kok salai bono thik darom khana buti ngokha chung abono nainai muya hangkai chung te bongo lahar ka sunai chung je muya sa mar malai khero osi sar ma malai kha chamto ps na osi ma malai kha chung tini ni to malai yar ya o sangro ko os kang khai malai kha sanno sungmani so chung eres kha ya chung nugia jiru bosto saka eres kha nai chungabo je busuk je sotto chungabo saimiya o kerango tu dabo bono busuk kotor busuk kerak mazar rori ka bo butam sa bo to sao chungabo no karak mazar nai busuk jote karak mazar no chung saimiya chungte bo karak mazar nai bono je jinan bangoi chung rong kharam ya chungabo kangke saimiya je bo sao je rong kha nge chungabo to ondo bisaso chungno nugia ko je bo sama bai simi chung wasuk bisa tana kai chungte bisa ngokai to khai manai nai bono ang tang sung khangke nai di kabang ma chimboro mo hikeno feria kanai kabang ma kicha phuluna bagai rombo kintu olor ko ta yakar homaro noguta norok tini or ki lahar ka sulemani mo koi biang biang gar malkhung no nor kasu chung tini je malkhung je kasumani je chini koi district ni simi chung gari kasu te Komalpur ba Ambasa Koilasor Kumarghat abo bas nge chungya karo busuk jura tongai nor tini ro chung tini 6ta to 6ta poronto tongnai no kai ni sinum kari gari angkha IMW ni central body ni vice president Koilen Deborma ngachini ngomo Indigenous Motor Worker Union awno hoite chungsini Biswajit Babu je timan hoite chungtabu lahal kasujak gitam saklai nai nang chini tibra salu korok no sin tibasa lukorno sin Biswajit timan bisingba angsao chini kungbarok sisabai de ingba de tamongkai bim sal phaikan kai tango ingkai chungkai phejang mangga thinai ai os kangbo ngo thangka bike thok dana hing mansi o hati marani chini ngo kompui deboma bonogo buthara yakhone klang thaka aboni kuno eta suraha maya kun maya kuno bono eta sajaburiya kostabuya chunga hekai da thinai tebo aba hekai ngo khaya yakhone chung ekdom krak mazra benan bangai chung chini je sar chung ngo bono ekdom soi krak kai ngo mazra jidi erpore chung lahar kasumani jodi asogi ang kai chungte kasunai amamo thaini bomo mo thaini mung kha basai bari takuk dos hagari tini nungtam saklai nai tini tibra salu korok no mo hike kabang ma chung thai kabang ma tini tibra sarok no je borok wandi dofani borok chaya kare tino mo hike bothari tongmani ke justice tokmaya tam saklai nai balena hambai media person to nang bisingpino saklaina kalai je जों balai khadumani bisingte ini okongnon sanai 26 तारिखआव चिनि ताकु Biswajit Deborma
बासाइबारि हामचाइनि न bo dalai kaham borok kaham kaisa sang saimano je topal khaina abo to Indian borok saimano bo malkhun khutaimani karono chino basaibari hati gana ono dini 26 accident ni pore 29 tarikh thangna dini langmari lang tai bota সংগঠন ni borok tongmani dini সংগঠন tha IMW eta asa party eta party saka সংগঠন tongmani se saka সংগঠন ni bo Rema Tusa Regional Committee ni bo secretary tongmani ja dini ulangmari mani purpose ni tin jeng tini ora lahar ka subainal khlaikha tai abu dini je o thutainai bono je thutai je langmari nai जों खोनागा जे बनो एरेस्ट खालायगा हिने जे दिनो बिन लांमारि खावते एरेस्ट खालायगा हायफानो जों काबुबो अबो जों कन्फार्म चाइमिया जे बो एरेस्ट आं खांगिया अबन बागै जों बिनि लाहार कासुना खालायगा बिनि उपयुक्त शास्ति बो जे बरंग अमाहायके लामाखौ जारखुताया खनो बिनि जे लांमारि रिमानि बुनो अम्बु बिनि उपयुक्त शास्ति बो माननांगुन सरकार नि सिङावबो आवेदन सिनिमु रिगारे आं सिनिमु पार्टी आइकेपनि Faisal Kadishin President Bumongre President. Belai hambai cinta kokno noro nugi mangkhana naidi borok tini justice mayanggai kabang ma orot sini engineers motor worker union ni bakhaktui ini sapungpan pangimano ni sobar goro nai tongdi chini oma plan bising tei chya khare